harimu Sipiika wa tauni kanso ya Bikurungu, Esau Ahari Mpitsya Karuhize. Aba nibagira ngu ba kansara bakaikirizana ku hatariho kuha eitaka ryona aha lease ngu kwonka harimu n'abeebembezi abaarabire enyima bakahayo amataka lease nikwo kwiha abantu sente omu buhenda biragiro. Kwonka esente ezo bakaziha abantu bataine council resolution kandi twagyezaho kukijumirira twakigamba kwonka bayanga bazibiihaho zamigwa eiguru tihaine eki zakozire omu Bikurungu Town Council. Esente ezo nizingana miriyoni 22. Esente ezo tiziratahire na mu Town Council, tiziratahire na mu bajeti as if bakakorekitinga esente kuruga omu mashaho kuruga omu nshaho z'abashashwire barikuteeka omu mashaho gaabo. Kureka nibagumizamu nibagamba ngu ni politics, ni politics, ni politics za bikurungu. Titukamanya politics zaaba nizirya esente, politics zaaba nizibinga abarikungire kwija omuri bikurungu, nitushoberwa twebuuza ahabw'enki nibebembeza ekintu politics. As I speak, abo bantu abu baihireho esente bakaza omu kooti baahababira Town Council. Nikyo twabaire tutumiire Special Audit ngu abaase kubara kooti baaba baatusingire tubone esente z'okuha ba memba abaabaire bashashwire sente zaabo. Ba kansara nibagira ngu hariho na miriyoni munaana ezaburize amaisho kandi ngu zikaba ziri ez'okugura omwanya gw'okushukamu kasasiro kandi bwanyima y'okubura, kasasiro eijurire n'omu tauni kanso egi. Eka eyagize ngu bagigure obwahwire tiyaba satisfied ngu esente zikabura kandi yeyateireho source. Oburofa bikuru ngu n'obw'okutwita empunu, embuzi, za rufura yoona ati yoona n'oburofa. Warren Kajuna ori meeya wa Bikurungu naagira ngu ba kansara bareke rwekwaso ngu ahabw'okuba sente ezi barikugambaho 8,000,000 zikaheebwa ba kansara aba nka allowance bwanyima y'okuziikirizanaho. Omwami Wilber Katawuni Club yashanga councillors ababaire baine amabanja barakihika batabashashwire baine allowance mpango ei batabashashwire. Bo bonka ba councillor baikiriza ngu omu bwire bw'okugura dumping site ezo sente bazikorese allowance nka allowance ya councillors reero sente za collection y'okwamwenda n'okwikumi bagure dumping site. Aha nshonga y'okuriizinga eitaka, Kajuna naagira ngu abantu abaayihirweho sente nibaija kuzigaruzibwa. Ahakuba naitwe bakama b'eitaka nka kanso kandi naitwe abaayakirire n'esente mbwenu tukabaasa kutwara sente kandi tukashuba kukanga n'okubaheereza eitaka. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.